Bonsoir, bien-aimés dans le Seigneur. Alors que cette journée s'achève et que la nuit commence à tomber, prenons un moment ensemble pour élever nos cœurs et nos âmes vers le Seigneur. Ce soir, nous allons prier avec foi et puissance en invoquant le sang précieux de Jésus-Christ, ce sang qui a été versé pour nous, pour notre rédemption, pour notre libération et pour notre victoire sur toute forme de mal. Il est écrit dans Apocalypse 12, verset 11. Ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage. Bien-aimés, le sang de Jésus est notre arme spirituelle la plus puissante. C'est par lui que nous pouvons briser les chaînes de la malédiction, triompher des attaques de l'ennemi et trouver la paix dans les moments de tourmente. Peu importe ce que vous traversez en ce moment, un problème familial, une maladie, une situation financière difficile, des blocages spirituels, sachez que le sang de Jésus a déjà tout accompli à la croix. Ce soir, en invoquant le sang de Jésus, nous déclarons la protection divine sur vos vies et celle de vos enfants, la restauration dans vos foyers et vos relations, la victoire sur toutes les œuvres de l'ennemi qui cherchent à vous nuire, la paix et le repos profond dans vos cœurs et dans vos maisons. Prenez un moment pour vous recueillir et pour réfléchir aux défis ou aux situations qui semblent insurmontables. Déposez-les aux pieds de Jésus. Confessez-les dans cette prière et laissez le sang de l'agneau agir. Le sang de Jésus est plus puissant que toute force obscure, plus fort que toute attaque de sorcellerie, et il protège même dans les heures les plus sombres. Bien-aimés, ne sous-estimez jamais la puissance de la prière. Ce moment est sacré. C'est un moment où nous nous connectons directement avec notre Père céleste, où nous plaçons notre foi et notre confiance totale en lui. C'est en priant que nous recevons la force de continuer, que nous trouvons des solutions aux problèmes qui nous accablent et que nous assurons notre avenir entre les mains du Seigneur. Je vous encourage à commenter sous cette vidéo avec une phrase qui exprime votre foi ou votre espérance. Vous pouvez choisir cette phrase. « Seigneur Jésus, par ton sang, je brise toutes les chaînes qui m'empêchent d'avancer et je reçois ta paix, ta protection et tes bénédictions pour moi et ma famille. » Ou écrivez simplement ce que le Seigneur a mis sur votre cœur. Votre témoignage peut être une source d'encouragement pour un frère ou une sœur dans la foi. Si cette prière vous touche, montrez votre présence en likant cette vidéo. Le simple fait de cliquer sur « J'aime » est une manière de proclamer votre foi et d'aider cette prière à toucher davantage de personnes. N'hésitez pas non plus à partager cette vidéo avec vos proches, vos amis, vos familles. Ensemble, nous avons le pouvoir d'élargir cette communauté de foi et de propager la puissance du Seigneur Jésus. Mes frères et sœurs, nous vivons dans un monde plein de dangers et de tentations. Nous sommes exposés à des maladies, des accidents, des violences, des mensonges, des péchés. Nous avons besoin d'une protection divine, d'un bouclier spirituel, d'une armure céleste. Nous avons besoin du sang de Jésus. Le sang de Jésus est le prix qu'il a payé pour nous racheter de la mort éternelle. Le sang de Jésus est le signe de son amour inconditionnel pour nous. Le sang de Jésus est le sceau de son alliance avec nous. Le sang de Jésus est la source de notre salut, de notre guérison, de notre délivrance, de notre victoire. Quand nous invoquons le sang de Jésus, nous faisons appel à sa puissance, à sa grâce, à sa miséricorde. Quand nous nous lavons dans le sang de Jésus, nous nous purifions de nos fautes, nous nous sanctifions pour son service, nous nous consacrons à sa volonté. Quand nous nous couvrons du sang de Jésus, nous nous protégeons de nos ennemis. Nous nous libérons de nos chaînes, nous nous approchons de sa présence. C'est pourquoi, mes frères et sœurs, je vous invite à faire cette prière avec foi et confiance. Je vous invite à réclamer le sang de Jésus sur vous et sur votre famille. Je vous invite à proclamer que Jésus vous couvrira, vous et votre famille, de son précieux sang pour vous protéger si vous faites cette prière. Amen. Seigneur Jésus-Christ, toi qui es la lumière du monde et le refuge éternel de nos âmes, aujourd'hui,
nous venons devant toi avec un cœur ouvert et rempli d'espérance. Dans ce monde tourmenté, où les ombres du doute et de la peur cherchent à obscurcir notre chemin, nous nous tournons vers toi, notre Sauveur et notre Protecteur. Nous croyons fermement que ton précieux sang, versé sur la croix pour la rédemption de nos péchés, est aussi une source inépuisable de protection pour nous et pour nos familles. Ce sang, si pur et si puissant, est le gage de ton amour infini et de ta miséricorde sans limite. Il est le bouclier contre toute adversité, le refuge dans la tempête, la lumière dans l'obscurité. Dans ta parole, tu nous as promis que quiconque se réfugie en toi trouvera la paix et la sécurité. Aujourd'hui, nous venons réclamer cette promesse en plaçant notre confiance totale en toi et en ton sacrifice salvateur. Nous te demandons de couvrir chacun d'entre nous, nos familles, nos foyers et tout ce qui nous est cher avec ton précieux sang. Que ce sang divin soit pour nous une armure impénétrable face aux assauts du mal, une source de force dans nos faiblesses et une lumière d'espérance dans nos moments de doute. Nous savons que sous ta protection, aucun mal ne peut nous atteindre, aucune tempête ne peut ébranler notre foi, car tu es avec nous, hier, aujourd'hui et pour toujours. Nous te prions, Seigneur Jésus, couvre-nous de ton précieux sang. Garde-nous dans ton amour, guide nos pas sur le chemin de la vérité et de la justice, et aide-nous à refléter ta lumière dans ce monde. Que par cette prière, nous puissions être des témoins vivants de ta grâce et de ton pouvoir salvateur. Comme les enfants d'Israël qui ont été protégés par le sang de l'agneau lors de la nuit de la Pâque, que ton sang, ô Jésus, marque les portes de nos vies et de nos demeures. Que ce signe divin soit pour nous et pour nos familles un rempart contre tout mal et un symbole de ta présence salvatrice. Dans chaque moment de doute, dans chaque épreuve, que la pensée de ton sacrifice nous fortifie et nous rappelle que nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Éternel, dans ta grande bonté, étends ta main puissante sur chacun de nous. Purifie nos cœurs, renouvelle nos esprits et fais de nos vies un reflet de ta sainteté. Que par ta grâce, nous soyons des instruments de paix, de joie et d'amour dans ce monde. Que nos paroles et nos actions témoignent de ta gloire et de ton amour incommensurable. Nous te demandons aussi de veiller sur ceux que nous aimons. Protège-les, guide-les et bénis-les abondamment. Que ton sang précieux soit leur guide dans l'obscurité, leur force dans la faiblesse et leur consolation dans la peine. Que ta lumière brille sur eux et les conduise sur le chemin de la vérité et de la vie éternelle. Ô Jésus, nous te confions notre monde, si souvent blessé et divisé. Apporte ta guérison là où il y a la maladie, ta paix là où il y a le conflit, et ton espérance là où il y a le désespoir. Que ton sang précieux répande sur toute la création les bénédictions de ta rédemption et annonce un avenir de réconciliation et d'amour. Nous plaçons toutes nos prières et nos intentions dans tes mains sacrées, Seigneur Jésus, avec la foi que tu agiras selon ta volonté parfaite et pour notre plus grand bien. Nous te remercions pour ton amour éternel et pour la protection que tu nous accordes chaque jour. Dans le nom puissant de Jésus, nous prions. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Et maintenant, nous nous remettons entre tes mains avec une confiance totale et une foi inébranlable. Dans chaque instant de notre vie, que ta présence soit notre guide et ton amour notre force. Que le souvenir de ton sacrifice sur la croix nous inspire à vivre chaque jour avec gratitude et humilité, en cherchant à faire ta volonté et à aimer nos prochains comme nous-mêmes. Nous te prions, ô Jésus,
pour que tes enseignements illuminent nos pensées et nos actions. Aide-nous à être des témoins de ta miséricorde et de ta justice dans ce monde. Que nos vies soient un reflet fidèle de ton amour et de ta bonté, portant la lumière de l'Évangile dans les coins les plus sombres de ce monde. Nous demandons aussi que ton précieux sang purifie et renouvelle nos communautés, nos nations et notre monde entier. Que l'esprit de fraternité, de compréhension et d'entraide soit ravivé parmi les peuples. Que la justice, la paix et la solidarité triomphent sur l'égoïsme, la haine et la division. Dans les moments de solitude ou de tristesse, rappelle-nous que nous ne sommes jamais seuls. Ton sang précieux nous a unis dans une famille spirituelle où chaque frère et sœur est précieux à tes yeux. Aide-nous à être attentifs aux besoins des autres, à offrir une main secourable et un cœur compréhensif à ceux qui sont dans le besoin. Nous te remercions pour toutes les bénédictions que tu as déjà répandues sur nos vies, pour la santé, la famille, les amis, et pour chaque moment de joie et de paix que nous avons expérimenté. Nous sommes profondément reconnaissants pour ton amour infini et pour la protection que ton précieux sang nous offre. Nous concluons cette prière en te demandant de continuer à nous guider, à nous protéger et à nous bénir. Que notre foi en toi grandisse de jour en jour et que notre amour pour toi et pour nos prochains se manifeste dans chacune de nos actions. Dans la puissance de ton nom sacré, Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur. Amen. Psaume 17. Prière de David. Éternel, écoute la droiture, sois attentif à mes cris, prête l'oreille à ma prière faite avec des lèvres sans tromperie. Que ma justice paraisse devant ta face, que tes yeux contemplent mon intégrité. Si tu sondes mon cœur, si tu le visites la nuit, si tu m'éprouves, tu ne trouveras rien. Ma pensée n'est pas autre que ce qui sort de ma bouche. À la vue des actions des hommes, fidèles à la parole de tes lèvres, je me tiens en garde contre la voix des violents. Mes pas sont fermes dans tes sentiers. Mes pieds ne chancellent point. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole. Signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge et qui par ta droite les délivres de leurs adversaires. Garde-moi comme la prunelle de l'œil. Protège-moi à l'ombre de tes ailes, contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'enveloppent. Ils ferment leurs entrailles, ils ont à la bouche des paroles hautaines. Ils sont sur nos pas, déjà ils nous entourent. Ils nous épient pour nous terrasser. On dirait un lion avide de déchirer, un lionceau aux aguets dans son repère. Lève-toi, Éternel, marche à sa rencontre, renverse-le. Délivre-moi du méchant par ton glaive. Délivre-moi des hommes par ta main, Éternelle, des hommes de ce monde. Leur part est dans la vie, et tu remplis leur ventre de tes biens. Leurs enfants sont rassasiés, et ils laissent leur superflu à leurs petits-enfants. Pour moi, dans mon innocence, je verrai ta face. Dès le réveil, je me rassasierai de ton image. Psaume 57. Sois-moi favorable, ô Dieu, sois-moi favorable. Car en toi mon âme cherche un refuge, et je me réfugie à l'ombre de tes ailes, jusqu'à ce que les calamités soient passées. Je crie au Dieu très haut, au Dieu qui accomplit tout en ma faveur. Il m'enverra du ciel le salut, il me délivrera de celui qui me poursuit avec acharnement. Dieu enverra sa bonté et sa fidélité. Mon âme est parmi des lions. Je suis couché au milieu de gens qui respirent la flamme, parmi les fils de l'homme qui sont des dents aiguës et des flèches, et dont la langue est un glaive tranchant. Élève-toi, ô Dieu, sur les cieux, que ta gloire soit sur toute la terre. Ils ont dressé un filet sous mes pas, je suis abattu. Ils ont creusé une fosse devant moi, mais ils y sont tombés. Mon cœur est ferme, ô Dieu, mon cœur est ferme. Je chanterai, je ferai retentir mes instruments. Réveille-toi, ma gloire, réveillez-vous mon luth et ma harpe, je réveillerai l'aurore. Je te louerai parmi les peuples, Seigneur, je te chanterai parmi les nations, car ta bonté s'élève au-dessus des cieux,
et ta fidélité atteint jusqu'aux nues. Élève-toi sur les cieux, ô Dieu, que ta gloire soit sur toute la terre. Psaume 91. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa vérité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la destruction qui frappe en plein midi. 1000 tomberont à ton côté, et 10 000 à ta droite, mais le mal ne t'atteindra pas. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, l'Éternel est mon refuge, et tu as fait du Très-Haut ta demeure. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte la pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'appellera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra pas que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera pas. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera pas, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur Jésus-Christ, toi qui es la lumière du monde et le refuge éternel de nos âmes, aujourd'hui, nous venons devant toi avec un cœur ouvert et rempli d'espérance. Dans ce monde tourmenté, où les ombres du doute et de la peur cherchent à obscurcir notre chemin, nous nous tournons vers toi, notre Sauveur et notre Protecteur. Nous croyons fermement que ton précieux sang, versé sur la croix pour la rédemption de nos péchés, est aussi une source inépuisable de protection pour nous et pour nos familles. Ce sang, si pur et si puissant, est le gage de ton amour infini et de ta miséricorde sans limite. Il est le bouclier contre toute adversité, le refuge dans la tempête, la lumière dans l'obscurité. Dans ta parole, tu nous as promis que quiconque se réfugie en toi trouvera la paix et la sécurité. Aujourd'hui, nous venons réclamer cette promesse en plaçant notre confiance totale en toi et en ton sacrifice salvateur. Nous te demandons de couvrir chacun d'entre nous, nos familles, nos foyers et tout ce qui nous est cher, avec ton précieux sang. Que ce sang divin soit pour nous une armure impénétrable face aux assauts du mal, une source de force dans nos faiblesses et une lumière d'espérance dans nos moments de doute. Nous savons que sous ta protection, aucun mal ne peut nous atteindre, aucune tempête ne peut ébranler notre foi, car tu es avec nous, hier, aujourd'hui et pour toujours. Nous te prions, Seigneur Jésus, couvre-nous de ton précieux sang. Garde-nous dans ton amour, guide nos pas sur le chemin de la vérité et de la justice, et aide-nous à refléter ta lumière dans ce monde. Que par cette prière,
nous puissions être des témoins vivants de ta grâce et de ton pouvoir salvateur. Comme les enfants d'Israël qui ont été protégés par le sang de l'agneau lors de la nuit de la Pâque, que ton sang, ô Jésus, marque les portes de nos vies et de nos demeures. Que ce signe divin soit pour nous et pour nos familles un rempart contre tout mal et un symbole de ta présence salvatrice. Dans chaque moment de doute, dans chaque épreuve, que la pensée de ton sacrifice nous fortifie et nous rappelle que nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Éternel, dans ta grande bonté, étends ta main puissante sur chacun de nous. Purifie nos cœurs, renouvelle nos esprits et fais de nos vies un reflet de ta sainteté. Que par ta grâce, nous soyons des instruments de paix, de joie et d'amour dans ce monde. Que nos paroles et nos actions témoignent de ta gloire et de ton amour incommensurable. Nous te demandons aussi de veiller sur ceux que nous aimons. Protège-les, guide-les et bénis-les abondamment. Que ton sang précieux soit leur guide dans l'obscurité, leur force dans la faiblesse et leur consolation dans la peine. Que ta lumière brille sur eux et les conduise sur le chemin de la vérité et de la vie éternelle. Ô Jésus, nous te confions notre monde, si souvent blessé et divisé. Apporte ta guérison là où il y a la maladie, ta paix là où il y a le conflit, et ton espérance là où il y a le désespoir. Que ton sang précieux répande sur toute la création les bénédictions de ta rédemption et annonce un avenir de réconciliation et d'amour. Nous plaçons toutes nos prières et nos intentions dans tes mains sacrées, Seigneur Jésus, avec la foi que tu agiras selon ta volonté parfaite et pour notre plus grand bien. Nous te remercions pour ton amour éternel et pour la protection que tu nous accordes chaque jour. Dans le nom puissant de Jésus, nous prions. Ô Dieu, toi qui es la lumière véritable, nous proclamons humblement que tu es celui qui dissipe les ténèbres. Ton éclat transcendant fait fuir les ombres de l'ignorance, de la peur et du mal. Nous croyons fermement que là où ta lumière divine brille, les forces des ténèbres n'ont aucune prise. C'est pourquoi nous t'implorons ardemment. Fais pénétrer les rayons de ta lumière dans les recoins les plus profonds de nos cœurs et de nos esprits. Illumine nos chemins afin que nous puissions marcher dans ta vérité. Éclaire nos âmes de ta sagesse afin que nous discernions clairement le bien du mal. Ô source de toute clarté, nous te supplions de nous libérer par ta lumière des peurs et des doutes paralysants qui nous assaillent. Dissipe les pensées négatives et les voix menteuses qui sèment le trouble en nous. Que ton rayonnement céleste consume les ténèbres de l'angoisse, de la tristesse et du découragement. Fais de nous des porteurs de ta lumière divine, afin que nos paroles et nos actes rayonnent de ta vérité éternelle. Que ta clarté réconfortante apaise les tourments de nos âmes et nous guide sur les sentiers de la paix intérieure. Ô Dieu, que ta lumière triomphe en nous sur les ténèbres de ce monde. Bien que ta lumière soit notre guide, nous reconnaissons avec lucidité l'existence des forces du mal qui cherchent sans relâche à nous détourner de toi. Ô Dieu très saint, ces puissances des ténèbres bien réelles usent de ruses et de pièges pour ébranler notre foi et nous entraîner sur des chemins de perdition. C'est pourquoi, Père céleste, nous implorons humblement ta protection toute puissante pour nous prémunir des influences maléfiques. Dresse autour de nous et de nos proches bien-aimés un rempart spirituel infranchissable. Que ton armure divine nous revête et nous préserve de tout assaut des forces occultes. Nous dénonçons également toute forme de sortilège, malédiction ou mauvais œil qui chercherait à nous atteindre. Par la puissance du sang rédempteur de ton Fils Jésus-Christ, que ces attaques du malin soient neutralisées et réduites à néant. Que nulle incantation démoniaque n'ait de prise sur nos vies. Dans notre quête de protection céleste, nous invoquons également l'assistance des anges gardiens, ces sentinelles spirituelles que tu as déployées pour notre salut. Ô Dieu, nous te prions instamment d'ordonner à ces guerriers d'élite de nous entourer de leurs boucliers protecteurs.
Que leurs épées flamboyantes repoussent loin de nous toute attaque psychique, toute énergie négative et malfaisante. Cependant, ô Dieu de miséricorde, nous reconnaissons humblement que nos propres péchés et faiblesses sont autant de brèches par lesquelles les forces des ténèbres peuvent s'immiscer dans nos vies. C'est pourquoi nous venons à toi le cœur contrit, implorant ton pardon pour nos manquements et nos chutes. Ô toi qui es la pureté même, nous te supplions d'opérer en nos âmes une purification profonde. Consume par le feu de ton Esprit Saint tout ce qui est impur, souillé ou vicié en nous. Que les scories de nos penchants égoïstes et charnels soient consumées sur l'autel de ta sainteté. Esprit d'amour, revêt-nous de ta force divine afin que nous puissions résister victorieusement aux pièges séduisants du péché et de la tentation. Que ton armure céleste nous protège des assauts décuplés de l'ennemi en ces temps de ténèbres croissantes. Source vive, fais jaillir en nos êtres régénérés les eaux cristallines d'une renaissance spirituelle. Que ce renouveau intérieur ravive l'ardeur de notre marche à ta suite. Insuffle en nous un zèle renouvelé pour ta parole, un désir brûlant de te connaître davantage, car tu es Dieu et nous aspirons à refléter ta gloire dans ce monde assombri. Fais de nous des ambassadeurs rayonnants de ton amour inconditionnel, de ta joie inaltérable et de ta paix qui transcende toute raison. Que nos vies resplendissantes soient un phare d'espérance au milieu des ténèbres de ce siècle. En ce moment solennel, nous élevons vers toi, Dieu très haut, un chant de louange et d'action de grâce pour ta miséricorde et ta bonté infinie. Tu es le Dieu d'amour, lent à la colère et riche en bienveillance. Malgré nos innombrables faiblesses, tu demeures fidèle et ta compassion se renouvelle à chaque aurore. C'est pourquoi nous affirmons aujourd'hui, devant ta majesté céleste, notre confiance totale et inébranlable en ta protection toute puissante. Ton bras n'est jamais trop court pour nous sauver. Nulle puissance ne saurait prévaloir contre toi. En toi seul, rocher éternel, nous mettons notre assurance. Nous proclamons déjà notre victoire sur les forces déchaînées des ténèbres par la puissance infinie du Christ, notre chef victorieux. Nous foulons aux pieds les pièges de l'ennemi. Aucun piège, aucun sortilège ne peut nous atteindre, car nous sommes à l'abri sous tes ailes. Ô Dieu, fais de cette prière une source intarissable de bénédiction pour nous, mais aussi pour le monde entier. Que ces paroles prononcées dans la foi deviennent des lances de feu pour percer les nuées de ténèbres qui couvrent les nations. Nous scellons cette humble requête dans le précieux sang rédempteur de Jésus-Christ, ton Fils bien-aimé. Que son sacrifice parfait confère toute efficacité à nos supplications en ce jour. À toi, Dieu le Père, le Fils et le Saint-Esprit, nous rendons gloire, honneur et louange dès maintenant et pour l'éternité. Cher Dieu bienveillant, je me présente devant toi avec humilité et gratitude, en reconnaissant ta souveraineté et ta puissance. Je viens à toi aujourd'hui avec le désir sincère de me débarrasser de toutes les ondes négatives, des personnes négatives et de tout ce qui est néfaste dans ma vie. Je crois en ton amour infini et en ton pouvoir de transformation. Je suis conscient que la négativité peut prendre différentes formes, des pensées sombres, des relations toxiques, des situations stressantes et des influences néfastes dans mon environnement. C'est pourquoi je te prie, ô Dieu, de m'accorder ta grâce et ton intervention divine. Je te demande de me guider et de me protéger alors que je m'engage dans cette prière pour éloigner tout ce qui est négatif de ma vie. Je crois fermement en ton pouvoir de libération et en ta capacité de restaurer la paix, la joie et l'harmonie dans ma vie. Je sais que tu es le Dieu de l'amour et de la lumière et que tu désires mon bien-être et ma croissance spirituelle. Ainsi, je me présente devant toi avec foi et confiance, sachant que tu entendras ma prière et que tu répondras selon ta volonté parfaite.
Je te remercie d'avance pour ton amour inconditionnel, ta protection et ta guidance alors que je m'engage dans cette prière pour éloigner toutes les ondes négatives, les personnes négatives et tout ce qui est néfaste de ma vie. Au nom de Jésus, je prie et je m'abandonne à toi, sachant que tu es celui qui peut accomplir des merveilles dans ma vie. Seigneur Dieu Tout-Puissant, source de paix et d'amour, je m'adresse à toi en cette heure, le cœur rempli d'espoir. Je te demande par ta grâce infinie de dissiper les ondes négatives qui m'entourent. Éloigne de moi les pensées malsaines, les paroles de haine, les mauvaises influences. Purifie mon esprit de toute idée toxique et belliqueuse. Nettoie mon âme de toute rancœur et rancœur accumulée. Délivre-moi aussi, ô Seigneur, des personnes porteuses de mauvaises vibrations. Protège-moi des langues de vipères et des cœurs remplis d'amertume. Donne-moi la force intérieure de ne point m'imprégner de leur venin. Comble les espaces vides de ma vie avec ta bonté et ton amour. Remplace les ténèbres par ta lumière divine, source de paix et de joie. Fais que je ne rencontre sur mon chemin que des âmes bienveillantes et charitables. Toi seul es digne de louange et digne de confiance, ô Dieu de miséricorde. Reçois ma gratitude pour ton infinie bonté. Ô divin Créateur, source de toute vie et de toute énergie, je me tiens humblement devant toi, cherchant ta guidance et ta protection. Dans ce monde parfois obscur, je désire ardemment éloigner les énergies négatives qui m'entourent. Que ta lumière brille en moi, illuminant chaque recoin de mon être. Je renonce à la peur, à la colère et à la tristesse qui peuvent obscurcir mon esprit. Que ton amour inconditionnel me réchauffe, me guérisse et me purifie. Je choisis d'attirer la positivité, la bienveillance et la paix. Que chaque pensée que j'entretiens soit empreinte de ta grâce. Que mes paroles soient douces et réconfortantes pour ceux qui m'écoutent. Que mes actions reflètent la bonté et la compassion que tu m'as enseignées. Ô divin Créateur, je te demande de chasser les ombres qui se glissent dans ma vie. Éloigne les personnes négatives qui cherchent à me nuire. Dissipe les doutes qui m'assaillent et remplace-les par la confiance en moi. Purifie mon environnement, mon espace de vie et protège-moi des influences néfastes. Que ton énergie bienfaisante m'entoure comme un bouclier protecteur. Que je sois guidé, vers des relations saines et positives. Que je puisse pardonner ceux qui m'ont blessé, et libérer mon cœur de tout ressentiment. Ô divin Créateur, je te remercie pour cette nouvelle journée qui s'ouvre devant moi. Je m'engage à cultiver la gratitude, à voir la beauté dans chaque instant. Que ma vie soit un reflet de ta lumière, une offrande d'amour et de service envers les autres. Ô Dieu, Créateur de l'univers, je me tourne vers toi avec humilité et foi. Je te demande de purifier mon esprit, mon cœur et mon âme, de chasser toute énergie négative qui m'entoure. Que ta lumière divine dissipe les ténèbres, que ton amour inconditionnel me protège, que ta sagesse guide mes pas et que ta paix intérieure m'envahisse. Je renonce à la peur, à la colère et à la tristesse. Je choisis d'attirer la positivité et la bienveillance. Que chaque pensée, chaque parole et chaque action soient empreintes de ta grâce et de ta bonté. Que notre vie soit une louange continue à toi, Seigneur. Que chaque pensée, chaque mot et chaque action soit une offrande qui te glorifie. Guide-nous dans ton amour et aide-nous à marcher fidèlement sur le chemin que tu as tracé pour nous. Merci, Seigneur, pour ta fidélité et ta bonté incommensurables. Que nous nous rappelions constamment de tes promesses et que nous vivions dans la lumière de ta vérité. Renouvelle notre espoir chaque matin et notre force chaque nuit. Nous te remercions, Seigneur, pour les innombrables bénédictions que tu nous as accordées aujourd'hui. Merci pour la protection que tu nous as assurée, pour la nourriture que tu as fournie et pour les moments de joie et de paix que nous avons vécus. Que nos cœurs soient toujours reconnaissant ta main bienveillante dans chaque aspect de notre vie. Seigneur,
Nous prions aussi pour ceux qui sont dans le besoin ce soir, pour les sans-abri, les affamés, les opprimés et ceux qui souffrent. Que ta miséricorde les atteigne là où ils sont. Inspire-nous, nous qui avons été bénis, à être des instruments de ta grâce, à partager ce que nous avons et à servir ceux qui sont dans le besoin. Nous te demandons de renforcer notre foi et notre engagement envers toi, que nous restions fermes dans notre marche spirituelle, toujours assoiffés de ta parole et désireux de grandir en sagesse et en compréhension. Donne-nous la discipline de prier, d'étudier les Écritures et de chercher ta face quotidiennement. Pour nos enfants et les jeunes générations, nous te prions de les protéger et de les guider. Que leur foi grandisse et qu'ils trouvent en toi leur force et leur refuge. Aide-les à naviguer les défis du monde moderne avec intégrité et discernement et à devenir des leaders inspirés par ton amour. Seigneur, nous te prions pour l'unité et la paix dans nos communautés et nos nations. Que les divisions soient guéries et que l'amour et la compréhension prévalent. Aide-nous à voir au-delà de nos différences et à nous unir dans notre quête commune pour la justice, la paix et le bien-être de tous. Nous te confions aussi nos aspirations et nos rêves. Que chaque désir de notre cœur soit aligné avec ta volonté. Guide-nous dans nos projets et nos ambitions et ouvre les portes selon ton plan parfait. Que nous puissions voir ta main à l'œuvre dans nos vies et que nous te fassions confiance, même dans les moments d'incertitude. Merci pour ta fidélité qui ne faillit jamais. Merci de marcher avec nous, de nous soutenir quand nous sommes faibles et de nous donner la victoire sur les épreuves. Que ta gloire soit manifeste dans nos vies et que nous soyons des témoignages vivants de ta grâce et de ta puissance. Seigneur, en cette nuit, nous remettons tout entre tes mains. Nous te demandons de nous envelopper de ton amour et de ta paix, que nous nous endormions avec la certitude que tu veilles sur nous et que nous nous réveillions demain, renouvelés et prêts à accomplir ta volonté. Seigneur, nous te prions également pour ceux qui sont en deuil ce soir. Apporte-leur ton réconfort divin et ta paix qui dépasse toute compréhension. Essuie leurs larmes et entoure-les de ton amour. Que ta présence les réconforte et leur donne la force de traverser cette période difficile. Pour les relations brisées, nous te demandons la réconciliation et la guérison. Que ton esprit de paix et de pardon souffle sur les conflits et restaure l'harmonie et l'amour. Aide-nous à faire preuve de patience, de compréhension et d'humilité afin de reconstruire les ponts et de renouer les liens. Seigneur, nous te confions nos craintes et nos inquiétudes. Que ton amour parfait chasse toute peur et que ta lumière dissipe les ténèbres de nos doutes. Remplis-nous de confiance et de foi en ton plan parfait pour nos vies. Aide-nous à te faire confiance, même lorsque nous ne comprenons pas les chemins que tu nous fais emprunter. Nous te remercions pour les moments de joie et de succès et nous te louons pour ta fidélité constante. Que nous n'oublions jamais de te remercier pour tes bienfaits et que notre cœur déborde de gratitude pour tout ce que tu fais pour nous. Seigneur, nous te demandons également de bénir ceux qui regardent cette vidéo. Que chaque personne qui entend cette prière ressente ta présence et soit touchée par ton amour. Réponds à leurs besoins et à leurs prières et donne-leur la paix et la protection qu'ils recherchent. Alors que nous nous préparons à clore cette journée, nous te prions de nous donner un sommeil réparateur, que nos rêves soient remplis de ta paix et de ta présence. Réveille-nous demain avec un esprit renouvelé, un cœur joyeux et un corps reposé, prêt à affronter un nouveau jour sous ta protection. Nous te louons, Seigneur, pour ta grandeur et ta bonté. Merci de nous entendre et de répondre à nos prières. Nous te remettons tout ce que nous sommes et tout ce que nous avons, sachant que tu prends soin de nous. Que cette nuit soit un temps de repos béni et que nous nous réveillions avec la confiance que tu es toujours avec nous, guidant nos pas et gardant nos cœurs. Merci d'avoir partagé cette prière du soir avec nous. Si cette prière vous a fortifié, n'hésitez pas à cliquer sur « J'aime » et à partager cette vidéo.
Laissez un commentaire pour nous dire comment nous pouvons prier pour vous et n'oubliez pas de vous abonner pour plus de prières puissantes. Restez bénis et protégés sous l'abri du Très-Haut. Rejoignez-nous demain pour continuer à fortifier votre foi à travers la prière. Que la paix de Dieu soit avec vous jusqu'à notre prochaine rencontre, chers frères et sœurs. Nous sommes réunis dans l'amour et la foi pour nous plonger dans la parole de Dieu. Cette session est une invitation à laisser nos cœurs s'ouvrir à la guidance divine et à la réconfortante présence du Seigneur. Chaque mot des Écritures est une promesse, un souffle de vie et une source d'espoir. Je vous invite à écouter avec un cœur ouvert, prêt à recevoir la lumière divine dans chaque aspect de votre vie. La parole de Dieu est ici pour nous éclairer, nous guider et nous fortifier. N'hésitez pas à aimer cette vidéo pour soutenir notre mission commune de diffusion de l'amour et de la parole du Seigneur. Votre engagement et vos prières alimentent notre communauté et renforcent notre foi collective. Si vous avez des intentions de prière, des soucis ou des actions de grâce, je vous encourage à les partager dans les commentaires ci-dessous. Nous lisons chaque demande et nous portons vos prières dans notre cœur, présentant chacune d'elles devant Dieu avec amour et espérance. Commençons cette lecture. Ô Dieu, protège-moi car je me réfugie en toi. Je dis à l'Éternel, toi, tu es mon Seigneur et mon bonheur est en toi seul. Je suis plein d'affection pour tous ceux qui sont saints dans le pays. Ce sont eux qui sont vraiment grands, mais tous ceux qui s'empressent après un autre Dieu ne font qu'augmenter leurs tourments. Je ne prendrai pas part à leurs sanglantes libations. Le nom de ces idoles ne passera pas sur mes lèvres. L'Éternel est ma part et la coupe où je bois. Tu garantis la part que j'ai reçue. Tu en as fixé les limites. C'est un jardin plein de délices. Oui, c'est pour moi un patrimoine merveilleux. Oui, je veux bénir l'Éternel qui me conseille et même dans la nuit, je suis instruit dans mon être intérieur. Je garde constamment les yeux fixés sur l'Éternel, car il est à ma droite pour que je ne vacille pas. Voilà pourquoi mon cœur est dans la joie, mon âme exulte d'allégresse. Ainsi mon corps repose dans la confiance. Tu ne m'abandonneras pas dans le séjour des morts, tu ne laisseras pas un homme qui t'est attaché descendre dans la tombe. Tu me feras connaître le chemin de la vie, plénitude de joie en ta présence, délices éternelles auprès de toi. C'est à Dieu seul que dans le calme je me remets, mon salut vient de lui. Lui seul est mon rocher et mon sauveur, il est ma forteresse, je ne serai pas ébranlé. Combien de temps encore allez-vous tous ensemble vous ruer sur un homme pour chercher à l'abattre comme un mur qui s'affaisse ou comme une clôture qui cède à la poussée? Ils forment des projets pour le précipiter de son poste élevé. Ils aiment le mensonge. De la bouche, ils bénissent, mais du cœur, ils maudissent. Oui, remets-toi mon âme à Dieu seul dans le calme. Mon espoir vient de lui. Lui seul est mon rocher et mon sauveur, ma forteresse. Je ne serai pas ébranlé. De Dieu dépendent mon salut et ma gloire. Mon rocher fortifié, mon refuge est en Dieu. Vous, les gens de mon peuple, ayez confiance en lui en toutes circonstances. Ouvrez-lui votre cœur. Dieu est notre refuge. Oui, les êtres humains sont un souffle qui passe. Les hommes tous ensemble ne sont que déception. Placés sur la balance, ils pèseraient à eux tous moins que rien. Ne comptez pas sur le gain obtenu par extorsion, ne placez pas un espoir illusoire dans les biens mal acquis. Si la fortune augmente, n'y attachez pas votre cœur. Dieu a dit une chose et il l'a répétée, et je l'ai entendue. La puissance est à Dieu et c'est aussi Seigneur en ta personne que la bonté réside, car tu rends à chacun selon ce qu'il a fait. Dieu, interviens toi-même et sauve-moi. Agis avec puissance pour me rendre justice. Écoute ma prière, ô Dieu, prête attention à mes paroles. Des étrangers m'ont attaqué, des gens violents en veulent à ma vie. Ils n'ont aucun souci de Dieu. Mais Dieu est mon secours, le Seigneur est mon seul appui. Qu'il fasse retomber le mal sur mes ennemis. Dans ta fidélité, réduis-les à néant. Je t'offrirai des sacrifices volontaires,
Je te louerai, ô Éternel, car tu es bon. De toute détresse tu me délivres, et je peux regarder mes ennemis en face. Je peux lever la tête pour dominer mes ennemis autour de moi. J'offrirai dans son tabernacle des sacrifices avec des cris de joie. Je célébrerai l'Éternel par le chant et les instruments. Ô Éternel, écoute mon appel, car je t'invoque. Accorde-moi la grâce de me répondre. Du fond de mon cœur, je me dis de ta part, tournez-vous vers moi. Oui, c'est vers toi que je me tourne, ô Éternel. Ne te détourne pas de moi et ne repousse pas ton serviteur avec colère, toi qui m'as secouru. Ne me délaisse pas, ne m'abandonne pas, ô Dieu, toi qui es mon sauveur. Si mon père et ma mère devaient m'abandonner, l'Éternel me recueillerait. Enseigne-moi la voie que tu veux que je suive, ô Éternel, et conduis-moi par un sentier égal, puisque mes ennemis me guettent. Ne m'abandonne pas au désir de mes adversaires lorsque de faux témoins se dressent contre moi, respirant la violence. Que deviendrais-je si je n'avais pas l'assurance d'expérimenter la bonté de l'Éternel au pays des vivants? Attends-toi donc à l'Éternel, sois fort, affermis ton courage, oui, attends-toi à l'Éternel. Ô Éternel, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Tu es fidèle et juste, réponds-moi. N'entre pas en procès avec ton serviteur, aucun vivant n'est juste devant toi. Un ennemi me poursuit sans relâche et il veut écraser ma vie à terre. Il me fait demeurer dans les ténèbres comme les morts de ces temps passés. J'ai l'esprit abattu, je suis désemparé. Je me souviens des temps anciens. Je me redis tout ce que tu as fait et je médite sur l'œuvre de tes mains. Je tends les mains vers toi. Je me sens devant toi comme une terre aride. Ô Éternel, viens vite m'exaucer. Je me sens défaillir. Ne te détourne pas de moi de peur que je sois comme ceux qui descendent dans le tombeau. Dès le matin, annonce-moi ta bienveillance, car c'est en toi que j'ai mis ma confiance. Fais-moi connaître la voie que je dois suivre, car c'est vers toi que je me tourne. Délivre-moi, ô Éternel, de tous mes ennemis. Je cherche mon refuge auprès de toi. Enseigne-moi à accomplir ce qui te plaît, car tu es mon Dieu. Que ton esprit, qui est bon, me conduise sur un sol aplani. Par égard pour ta renommée, ô Éternel, garde ma vie. Toi qui es juste, délivre-moi de la détresse. Dans ton amour, tu détruiras mes ennemis et tu feras périr tous mes persécuteurs, car moi, je suis ton serviteur. Louez l'Éternel. Que de tout mon être, je loue l'Éternel. Je veux louer l'Éternel tant que je vivrai. Je célébrerai mon Dieu en musique tout au long de mon existence. Ne placez pas votre foi dans les puissants de ce monde, ni dans des humains incapables de sauver. Dès qu'ils ont poussé leur dernier soupir, ils retournent à la terre et au même instant leurs projets s'évanouissent. Heureux l'homme qui reçoit son aide du Dieu de Jacob et dont l'espérance est dans l'Éternel, son Dieu. Car l'Éternel a créé le ciel et la terre, ainsi que la mer avec tout ce qui s'y trouve. Il reste à jamais fidèle, il fait droit aux opprimés, il nourrit les affamés, l'Éternel relâche ceux qui sont emprisonnés, l'Éternel rend la vue aux aveugles, l'Éternel relève celui qui fléchit, l'Éternel aime les justes. L'Éternel protège l'étranger, il est le soutien de la veuve et de l'orphelin, mais il fait dévier le chemin qu'empruntent les méchants. L'Éternel est roi pour l'éternité, lui qui est ton Dieu, ô Sion, de génération en génération. Louez l'Éternel. Oui, l'Éternel est ma lumière et mon sauveur. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est ma forteresse, il protège ma vie. De qui aurais-je peur? Que des méchants s'avancent contre moi, voulant me nuire. Ce sont mes ennemis, mes oppresseurs qui perdent pied et tombent. Qu'une armée vienne m'assiéger, mon cœur reste sans crainte. Que l'on me déclare la guerre, je suis plein d'assurance. J'ai présenté à l'Éternel un seul souhait, mais qui me tient vraiment à cœur. Je voudrais habiter dans la maison de l'Éternel tous les jours de ma vie, afin d'admirer l'Éternel dans sa beauté et de chercher à le connaître dans sa demeure. Car il me cache sous sa tente dans les jours du malheur. Au secret de son tabernacle, il me tient abrité.
Sur un rocher, il me met hors d'atteinte. Dès à présent, je peux lever la tête pour dominer mes ennemis autour de moi. J'offrirai dans son tabernacle des sacrifices avec des cris de joie, je célébrerai l'Éternel par le chant et les instruments. Ô Éternel, écoute mon appel, car je t'invoque. Accorde-moi la grâce de me répondre. Du fond de mon cœur, je me dis de ta part, tournez-vous vers moi. Oui, c'est vers toi que je me tourne, ô Éternel. Ne te détourne pas de moi et ne repousse pas ton serviteur avec colère. Toi qui m'as secouru, ne me délaisse pas, ne m'abandonne pas, ô Dieu, toi qui es mon sauveur. Si mon père et ma mère devaient m'abandonner, l'Éternel me recueillerait. Enseigne-moi la voie que tu veux que je suive, ô Éternel, et conduis-moi par un sentier égal, puisque mes ennemis me guettent. Ne m'abandonne pas au désir de mes adversaires lorsque de faux témoins se dressent contre moi, respirant la violence. Que deviendrais-je si je n'avais pas l'assurance d'expérimenter la bonté de l'Éternel au pays des vivants? Attends-toi donc à l'Éternel, sois fort, affermis ton courage. Oui, attends-toi à l'Éternel. Qui s'abrite auprès du Très-Haut repose sous la protection du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. C'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur et de la peste qui fait des ravages. Il te couvre sous son plumage, tu es en sécurité sous son aile. Sa fidélité te protège comme un grand bouclier. Tu n'as donc pas à craindre les terreurs de la nuit, ni les flèches qui volent dans la journée, ou bien la peste qui rôde dans l'obscurité, ou encore le coup fatal qui frappe à l'heure de midi. Que 1000 tombent à côté de toi et 10 000 à ta droite, toi, tu ne seras pas atteint. Il te suffira de regarder de tes yeux pour constater la rétribution des méchants. Oui, tu es mon refuge, ô Éternel. Si toi, tu fais du Très-Haut ton abri, aucun malheur ne t'atteindra, nulle calamité n'approchera de ta demeure. Car à ses anges, il donnera des ordres à ton sujet pour qu'ils te protègent sur tes chemins. Ils te porteront sur leurs mains de peur que ton pied ne heurte une pierre. Tu pourras marcher sur le lion et la vipère et piétiner le jeune lion et le serpent. Oui, celui qui m'est attaché, je le délivrerai et je protégerai celui qui entretient une relation avec moi. Lui, il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui au jour de la détresse, je le délivrerai et je l'honorerai. Je le comblerai d'une longue vie et lui ferai expérimenter mon salut. Je t'aime, ô Éternel, ma force. L'Éternel est ma forteresse, mon rocher, mon libérateur. Il est mon Dieu, le roc solide où je me réfugie. Il est mon sauveur tout-puissant, mon rempart et mon bouclier. Loué soit l'Éternel. Quand je l'ai appelé, j'ai été délivré de tous mes ennemis. La mort m'enserrait de ses liens et comme un torrent destructeur me terrifiait. Oui, le séjour des morts m'entourait de ses liens, le piège de la mort se refermait sur moi. Alors, dans ma détresse, j'invoquai l'Éternel. Vers mon Dieu, je lançai mon appel au secours. Mon cri parvint à ses oreilles et de son temple, il m'entendit. La terre s'ébranla et chancela. Les fondements des montagnes se mirent à frémir, tout secoués par sa colère. De ses narines s'élevait de la fumée et de sa bouche surgissait un feu dévorant. Des charbons embrasés jaillissaient. Il inclina le ciel et descendit, un sombre nuage à ses pieds. Il chevauchait un chérubin et volait, le vent le portait sur ses ailes. Il s'enveloppa de ténèbres pour se cacher dans les nuages opaques, et l'obscurité de l'orage formait sa tente. De l'éclat brillant devant lui jaillissaient des nuages, de la grêle et des braises. L'Éternel tonna dans le ciel. Le Dieu Très-Haut fit retentir sa voix, et il lança de la grêle et des braises. Soudain, il tira ses flèches pour disperser mes ennemis. Il lança de nombreux éclairs pour les mettre en déroute. À ta menace, ô Éternel, et au souffle tempétueux de ta colère, le fond des mers parut. Les fondements du monde se trouvèrent à nu. Du haut du ciel, il étendit sa main pour me prendre, me retirer des grandes eaux. Il me délivra d'un ennemi puissant, de gens qui me haïssaient et qui étaient plus forts que moi.
Ils m'affrontèrent au jour de mon désastre, mais l'Éternel a été mon appui. Il m'a retiré du danger, l'a éloigné de moi. Il m'en a délivré à cause de son affection pour moi. L'Éternel a agi en tenant compte de ma conduite juste. Comme mes mains sont pures, il m'a récompensé, car j'ai suivi les voies qu'il a prescrites. Je n'abandonne pas mon Dieu pour m'adonner au mal. J'ai toujours ses lois sous les yeux, je ne fais fi d'aucun de ses commandements. Envers lui, je suis sans reproche, je me suis gardé du péché. L'Éternel m'a récompensé d'avoir agi avec droiture et d'avoir gardé les mains pures sous ses yeux. Avec ceux qui sont bienveillants, toi tu te montres bienveillant. Avec qui est irréprochable, tu es irréprochable, et avec celui qui est pur, tu es toi-même pur. Mais avec celui qui agit de manière tordue, tu empruntes des chemins détournés. Toi, tu sauves un peuple affligé, tu fais baisser les yeux aux orgueilleux, tu fais briller ma lampe, ô Éternel mon Dieu, tu illumines mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe bien armée, avec mon Dieu, je franchis des murailles. Parfaites sont les voies que Dieu prescrit, la parole de l'Éternel est éprouvée. Ceux qui le prennent pour refuge trouvent en lui un bouclier. Qui est Dieu, sinon l'Éternel? Qui est un roc, sinon notre Dieu? C'est Dieu qui m'arme de vaillance, il me trace un chemin parfait. Grâce à lui, je cours comme une gazelle, il me fait prendre position sur les hauteurs. C'est lui qui m'entraîne au combat et me fait tendre l'arc de bronze. Ta délivrance me sert de bouclier, ta main droite me soutient et ta sollicitude m'agrandit. Tu m'amènes à marcher sur un chemin bien large, mes jambes ne fléchissent pas. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Gloire soit au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Psaume 142. Seigneur, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications, réponds-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il me fait trébucher à terre, il me fait habiter les ténèbres, comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est désolé. Je me rappelle les jours anciens, je médite sur toutes tes œuvres, je réfléchis sur l'œuvre de tes mains. J'étends mes mains vers toi, mon âme est devant toi comme une terre assoiffée. Vite, réponds-moi, Seigneur. Mon esprit s'épuise, ne me cache pas ta face, sinon je deviendrai semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi dès le matin entendre ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car je me tourne vers toi. Délivre-moi de mes ennemis, Seigneur. C'est auprès de toi que je me réfugie. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise sur le terrain plat. Pour l'amour de ton nom, Seigneur, fais-moi vivre selon ta justice. Fais sortir mon âme de la détresse. Dans ta bonté, supprime mes ennemis. Détruis tous ceux qui me harcèlent, car je suis ton serviteur. Psaume 90. Seigneur, tu as été pour nous un refuge de génération en génération. Avant que les montagnes soient nées, avant que tu aies créé la terre et le monde, de toujours à toujours, tu es Dieu. Tu fais retourner l'homme à la poussière, tu dis « Retournez, fils d'Adam ». Car 1000 ans sont, à tes yeux, comme le jour d'hier, une heure de la nuit qui s'en va. Tu les emportes, semblables à un songe, à leur réveil, ils sont comme l'herbe qui verdit. Elle verdit le matin, elle fleurit le soir, elle se flétrit et se dessèche. Car nous sommes consumés par ta colère, par ta fureur, nous sommes terrifiés.
Tu as mis devant toi nos fautes, nos secrets à la lumière de ta face. Tous nos jours passent sous ta colère, nos années s'évanouissent comme un murmure. Les jours de notre vie s'élèvent à 70 ans, pour les plus robustes à 80 ans, et l'orgueil qu'ils en tirent n'est que peine et misère, car il passe vite et nous nous envolons. Qui connaît la force de ta colère? Et ton courroux, selon la crainte qui t'est due? Apprends-nous à bien compter nos jours pour que notre cœur parvienne à la sagesse. Reviens, Seigneur, pourquoi tarder? Prends pitié de tes serviteurs, rassasie-nous de ton amour au matin et nous serons dans la joie tous nos jours. Réjouis-nous autant de jours que tu nous as humbles, autant d'années que nous avons vu le malheur. Que ton œuvre se manifeste à tes serviteurs et ta splendeur à leurs fils. Que la grâce du Seigneur notre Dieu soit sur nous. Affermis pour nous l'ouvrage de nos mains, oui, affermis l'ouvrage de nos mains.